Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat selalu lur, saudaraku. Hari ini kita mancing lagi lur. Kita mancing di Waduk Gajah Mungkur, di aliran dari Wonogiri lur, dari Waduk Gajah Mungkur. Hari ini Mas mancing ditemani saya Pandu dan teman saya Mas Eko. Jadi tadi kita berangkat dari Jogja daerah Pakem jam 6-an sampai sini jam 8-an lur. Ya 2 jam lah. Untuk target hari ini kan putihan lur, seperti badar, lukas, longgak, sogo. Kalau dapat besar ya alhamdulillah lur. Untuk lokasinya seperti ini lur. Mantap lur. Udah lur, kita lanjut mancing. Selamat menyaksikan. Teknik saya menggunakan ombyaan lur, menggunakan banyak pancing, lalu menggunakan umpan pelet yang dicampur dengan pakan ayam lalu dikasih air sedikit lur. Untuk cara pasangnya seperti ini lur. Di umpan kita kepal di atas sini, lalu kailnya disebar lur, ditancapkan, disebar biar rata. Nah seperti ini lur, tinggal kita cemplungin ke air lalu nungguin dimakan ikan lur. Lanjut. Baru naruh langsung setrek lur. Mantap. Jas lur. Saya menggunakan gojetan lur. Mantap. Sorry lur, sorry. Mantap lur. Mantap lur. Mantap lur, cendal jos.
masang si jenis di gowo menah lur. Terus anjir. Ya, untuk lur mantap. Jos. Mantap lur. Melangin iki sing jenenge. Gowone sangkrah. Kan iki babine waduk iki to kok. Pamane banyune surut lho. Mengkene nggo nanduri anu. Nanduri tanduran ngono kan. Wah, narik
Emangnya mantap lur, jos. Jenis untuk mana lur? Mantap. Mantap tenan lur, marah itu mantenan ini. Agar mangan lur. Tuh. Mantap untuk iwak. Belum deh. Ada. Terus lur, nila. Lur. Mangan ya lur. Kayak di Mas Eko. Lur, jos. Lukas. Wah, jos dulu. Lukas lur, ikan yang seperti ini lur. Namanya ikan Lukas lur. Di Madona Wonogiri. Mantap. Mancing mania, mantap. Lur. Mantap. Lanjut. Aku tuh sisi loh kok. Ya gue rawat sih. Harus darat ya. Jadi untuk limau. Itu. Tiko. Walah nila. Kira badar. Nila lur. Pandu. Duduk rawus ya. Duduk rawus ya. Duduk rawus ya.